رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 16-нчы декабрь айда гьадислерибиз охулажакъ, иншааллагь. Аятул Курси. Къуранда лап да, лап да сыйлы аятны гьакъында. Лап да сыйлы сурат Алгьам деп эсгердик. Айрыча булай сыйлы аятлар да бар. Шу аятланы арасында да лап да инг де сыйлысы, Аллагьу Таала шу аятны шулай гётерген. Аллагьу Таала сюйген затны гётере тюгюлмю? Топуракъда межитлени гётере, уьйлени арасында, айланы арасында, Рамазан айында, башгъа айлар бар. О кюйде ерлерде, Каъба, Макка шагьарда. Шулай Аллагьу Таала оьзюню къолунда бар зат, бир-бир затланы бек сыйлагъан, рагьмат. Бизге рагьмат этип, бизге бир премия деген зат бола чы, бир савгъат. Аллагьу Таала янындан енгиллик, кёмек учун, баракат учун. Иншааллагь, бу гьадисде бек ажайып затлар эшитежекбиз. Аятул Курсини гючюн, нечик аламат ишлер бола экен Аятул Курси булан. Дагъы 1020-нчы гьадис. وعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Убай бин Каъб айта, оьзюне Аллагь рази болсун, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «يا أبا المنذر». Убай бин Каъб айта дегенде, о оьзюне айтгъан затны, Убай бин Каъб оьзюню бир аты болгъанмы, Аби Мунзирни атасы деп Пайхаммар бугъар бир гьюрмат этип айта: «Гьей, Мунзирни атасы. أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟» дей. Сен билемисен, Аллагьны Къуран китабыны ичинден деген, сагъа, лично сагъа деп сорай оьзюне, лап да уллу аят не аятдыр? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гёресен, адамны оьзюню, гьар кимни взгляды бола чы, вкусу. Гьар ким дагъы оьз башына билемикен не аят сыйлы экен, Пайхаммар да айтмагъан, Аллагьу Таала да айтмагъан. Сен къайсы сыйлы экен деп эсинге геле? Гьали бир уьч-дёрт адам геле, шу уьч де адамны арасында мени уланым къайсыдыр, билемисен, Ибрагьим десе, нечик бола? Сен къарап, гьа, шу, шу деп айтып болсанг, нечик билесен гьали? Шулай Къурандан сорай, къайсы лап уллу аят деп эсинге геле, билемисен? قلت, мен айтдым, дей Убай бин Каъб: «الله ورسوله أعلم». Аллагь да ва ону элчиси де яхшы биле деген. Неге бу оьзю ойлашып айтып къоймады? Ай, бир эдеп этип, Пайхаммар айтмагъан сонг, нечик айтайым? О, бу деп ёрамыш булан сёйлейген зат тюгюл чю. Лап уллу аят, сыйлы аят. Аллагь да, элчиси де яхшы биле деп шолай сёйледи. قال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къайтып айта бугъар: «يا أبا المنذر, гьей Аба Мунзир, أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟» Сен билемисен, Аллагьу Тааланы аятларындан арасында, Къурандан лап да уллусу къайсы аят экенин билемисен деп янгыдан сорады. Гьали бир дагъы керен айтгъан буса, Аллагь да, элчиси де яхшы биле деп. Я, ону англады чы бир керен Пайхаммар алайгьиссалам, билегенни яхшы. Сенден эшитме сюегенни англама тарыкъсан. Шу англап айтды. قلت, сонг айтдым дей: «الله لا إله إلا هو الحي القيوم». Шу аят деп айтдым дей. «لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Шу бир аят. Билмегенлеге айтаман, шу охулду. Не аятдыр, ахыры нечик бите деп сорай бола. Муна савлай шулай бите. Кёп адам биле, билмегенлер. Всё равно шолагъа уллу гьёкюнч. Бар уллу аятны билмей къалмакъ. Дагъы, فضرب في صدري, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам мени тёшюме урду дей шулай этип. وقال, магъа айтды дей: ليهنئك العلم أبا المنذر. Илму сагъа пайдалы болсун. Илму сени абурунг гётерсин. Нече де, ай, арив тангладынг, арив тангладынг аятны. Билдинг деп, шогъар къутлав этген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къутлагъан. Аятул Курсий неге шунчагъа да сыйлы экени, кёп уллу маъналары бар саялы оьзюню ичинде. О саялы шону маънасын да англамакъ гьалиги вакъти рагьат. Сюйсенг алим адамгъа сорасанг да, сюйсенг басып ютубгъа Аятул Курсийни маънасын алимлер чечеген тынгласанг да, англажакъсан нечик уллу аятны маънасы бар. Гьали биз эшитебиз, адамны бетине макътама ярамай деп, дюр чю. Болса да бир-бир ерлерде, эгер сен билемусанг, шо адам макътагъанда оьктемлик этип, юрегине уллулукъ гелмегенин билемусанг, нечакъы да ярай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам макътады чы муну. Илмунг пайдалы болсун, абурунг артсын сени. Насип, сююнч сагъа, гьей Абал Мунзир, деп шогъар макътады шо адамны. Аллагьу Таала бизин де, я Аллагь, илмубуз пайдалы болуп, Аллагьны янында даражабыз оьр болагъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аятул Курси Суратул Бакъарада. Биз алда эсгердик. Суратул Бакъара оьзю де сыйлы сурат. Сыйлы суратны ичиндеги сыйлы аят болуп токътай Аятул Курси. Амма Бакъара сура охулгъан уьйге шайтан, жин гирмес деди. Сигьру гюч этмес деди.